Bonjour à tous et bienvenue pour la suite du let's play sur Frostpunk 2. Donc la dernière fois on s'était arrêté après avoir passé le blizzard. On a envoyé des explorateurs un peu partout, d'ailleurs ils viennent de revenir. Ah, on va pouvoir y aller directement. Saison froide, oui bon, il fait toujours froid. Dégagez-moi ça. Le Dreadnought, oh, du pétrole. Je dis oui. Hop, et je peux le connecter directement comme ça, c'est pas beau ça? C'était tout. C'était tout. Ok. Bon, bah, très bien, on a déjà trouvé le Dreadnought. Donc, il est à peu près dans la même direction, donc j'imagine que le rocher suspendu, ça va être dans cette direction. Ouais, je pense. Est-ce que les gens sont arrivés à bon port ici? C'est rien du tout. Est-ce que vous pourriez pas juste utiliser votre propre charbon temporairement pour vous chauffer, juste le temps d'avoir assez de main d'œuvre, s'il vous plaît? C'est tout ce que je demande. Toutes mes excuses, une petite seconde. Hop, excusez-moi pour cette petite interruption. Ah, voilà. Cette fois-ci, j'ai bien pensé à remettre mon micro, hein. Je sais quoi déjà, j'ai déjà oublié. Pour la nourriture. Oui, mais tout demande de la main-d'œuvre. Vous faites chier en fait. Qu'est-ce qui se passe ici? Épargne un bébé phoque. Ah. Bah merci le trappeur, c'est très humble et intelligent de ta part. C'est qui les trappeurs? C'est eux? Ok, bah ça. C'est quoi votre vote éclaireur d'élite? J'aimerais bien qu'il passe, si possible. Ça serait assez bien. Ah, il va peut-être passer. Oh, mais genre un vote! Please! Please, un vote! Bon, on a vraiment un problème de main-d'œuvre. Hein. On a 15 types qui sont revenus. Enfin, on a 10 types. Est-ce que c'est bon là? Non, c'était seulement pour la construction. Bah, je vais pas envoyer de colons parce que j'en ai pas. Ah, là, ils ont fini. Alors, déjà, vous, retournez là-bas. Vous. Bah, il y a déjà des types, parfait. On est déjà en train de faire des réserves. Il consomme quoi là, le générateur? Attends quoi, on a un apport ou pas là du coup? Faux à goudron 125, oui. Ok, bah il le consomme immédiatement, ok d'accord. Donc voyons ce qu'on a trouvé. Une montagne de fer. Monsieur Tesla. On a des réserves immédiates de charbon, donc c'est une très bonne nouvelle. Qu'est-ce qu'on a ici? Serre expérimentale. Oh! Une nouvelle technologie sera disponible. Oh! Le noyau serait bien, mais je suis curieux de c'est quoi cette technologie. Je suis très curieux. On a exploré. Là, on a exploré. Qu'est-ce qu'il y a ici? Destination finale. Ça me rappelle autre chose, ça, mais bon. Ligne de chemin de fer. Ok. Du préfabriqué. Des matériaux. Les matériaux, ça les vaut largement plus, mais dans l'immédiat, on va les garder. On a un autre truc ici, pardon. Carrefour du vieil éclaireur. Ah! C'est des prospecteurs en plus. Parfait. Bon bah tant mieux. Tant mieux, tant mieux, tant mieux. Merde, est-ce que j'aurais pu sélectionner où est-ce que je veux les envoyer? J'aurais préféré les envoyer dans cette ville-là. Oh, mais je sais quoi faire, attends. Eh, j'aurais pu faire ça depuis le début, quel con. Plus 20 de chaleur, moins 20 de chaleur. Ouais, bon, clairement. Attends. Soyons intelligents. On a des ressources ici, on a des ressources ici, donc faut qu'on construise par ici. Soyons intelligents une petite seconde.
Ok, on a quoi? J'ai déjà fait l'amélioration? What? Ah merde, autant pour moi. Ah oui, j'ai déjà fait l'amélioration, ok, très bien. Ok. Je pense que niveau recherche, on est pas mal, hein. Hôpital d'enseignement. Vitesse de recherche augmentée, c'est pas nécessaire. Hôpital de récupération. Ça donne plus de main d'œuvre. Plus de main d'œuvre, mais moins de chaleur. Croissance démographique augmentée. Ça me semble pas mal ça. Hein. Ouais, allez, va pour ça. Il nous faut de la main d'œuvre dans l'immédiat. C'est vraiment le problème. Qu'est-ce qui se passe ici? Pourquoi le générateur est à l'arrêt? Ça en marche? On a plus de charbon. Sans déconner. Ça fait combien de fois que je réduis là? Ah oui, c'est parce que j'ai désactivé ça, je suis stupide, ok. Là, on en est à un point où c'est la capitale qui vous envoie du charbon, genre, please. On est comment d'ailleurs niveau capitale? On est très correct. Très correct. Qu'est-ce qui se passe ici? Ah ouais, c'est ce bâtiment. On a presque plus de matériaux ici. Et on n'a pas de main d'œuvre. Ah. Vite les types, vous êtes où? Vous arrivez dans combien de temps? 3 semaines, ouais. Ici on a quoi? J'ai bien relancé? Oui, j'ai bien relancé. Je suis toujours parano avec OBS. Récupérer le noyau ou emporter la technologie? Je suis curieux vraiment des technologies. Je suis sûr que ça pourrait nous aider sur le long terme. Machine hybride. Bon, celui-là, on n'a pas trop le choix. On va récupérer les noyaux. Ok, très bien. C'était tout. C'était tout. On va explorer par là-bas. Je vais essayer d'explorer près des zones que j'ai déjà... où j'ai déjà des choses. Comme ça, si je dois y connecter, bah, j'ai déjà des gens. Qu'est-ce que vous avez d'autre? Vous avez beaucoup de matériaux. Ça pourrait être un bon point, ça. Ici, on produit du charbon, mais c'est plus une priorité absolue, vu qu'on a déjà nos 2 avant-postes avancés, là. Donc je pourrais convertir, faire... C'est quoi ça? Réplique du prototype, c'est quoi en fait concrètement? Qu'est-ce qu'on a développé? Me dites pas que c'est un truc qui est genre à droite de l'écran, mais je ne peux pas y accéder parce que c'est pas bien placé. Promesseur à piéceur. Confier le programme. Ah merde! Oups, pardon, j'avais oublié que j'avais un... Oups, my bad. Oui, bon bah du coup j'ai débloqué une technologie. Mais je ne peux pas y accéder. Je crois. Allez savoir. Qu'est-ce que vous voulez? Conservatrice. Ok. Idéal tradition. Soit, oui, bah... Comme le disait une grande personne, il faut comprendre notre passé pour pouvoir se concentrer sur l'avenir. Enfin, c'est pas du tout ça la citation exacte, mais... Bon, ici on est en rate de ressources, donc ça sert plus à rien d'avoir ce truc. Par contre, ça veut dire qu'on a de la main d'œuvre, enfin. Donc la priorité, ça va être extraction. On en a déjà un ici, parfait. Je vais l'agrandir par là. Voilà, très bien. Il va nous en falloir un autre là-bas aussi, ça c'est sûr. Voilà. Et soyons fous, on va faire une autre zone industrielle. Donc vu que ça va dégager, je vais peut-être la faire ici, parce que ça c'est un truc de maintenance.
Non, c'est un truc de combustible. Je vais le faire autour, je pense. Ça me paraît être un bon plan. Autour là, puis après je vais l'étendre près ici. Ok. On est de la mode... Attends. Qu'est-ce que c'est? On a encore de la criminalité? Est-ce qu'on a encore plus... Oh. Bon bah vous savez quoi? Qu'est-ce que c'est? Je voudrais bien faire une prison d'isolement, mais ça coûte cher. Vous allez attendre quelques instants, ok? À la limite, tu peux réactiver ça maintenant qu'on a de la main d'œuvre. Et je vais faire notre... Enfin, l'inauguration de notre première prison. Ouais. 400 de main d'œuvre quand même, hein, ça. Niveau loi. Qu'est-ce que vous voulez faire? Rien de particulier. Bon, bah dans ce cas, je vais faire voter mes lois, moi. Ok, clairement, vous en voulez pas de celle-ci. Et l'autre. Ah, ça se discute, hein. Ils sont ouverts aux négociations. Ouais, vous, c'est pas la peine. Les marchands, qu'est-ce que je peux vous faire pour vous? Condamnez plus publiquement cette faction. Les rapiaceurs. Ça peut se faire. Ça peut se faire, ouais, ok. Ça, c'est faisable. Prospecteur. Serra biodéchat avancé. Je peux, mais je crois que ça consomme 1 de Steam Core. Mais je crois qu'on en a récupéré 2 de Steam Core qui devraient pas tarder. Donc ça, c'est faisable. Je crois que je vais faire ça. Hein. Je suis pas sûr que ça passe. Hein. C'est encore très légèrement en faveur du contre, je crois. Hein. Est-ce que je peux faire d'autres négociations encore? Vous avez plus de membres. Première nécessité payante, non. Prévention de contagion, non. Développement urbain. C'est possible de faire ça, oui. Et maintenant, ouais, ça devrait passer cette fois. Je fais 2 promesses, mais au moins on avance un peu dans les lois importantes. Ouais, clairement, je l'aurais pas eu sinon. Donc déjà, on va faire serre de biodéchets. Attention, citizen. A new law is in effect. Serre de biodéchets, j'ai pas fait la recherche. Oups, j'avais pas fait la recherche. Bah, faisons ça rapidement. Attends, je me suis pas trompé. Je fais celle-là, mais c'est la même, hein. On est d'accord. C'est pas parce que je la fais pas sur la bonne que ça compte pas, hein. On est d'accord. Et ils voudront que je fasse développement urbain, ok. Pourquoi vous m'aimez pas, vous? Qu'est-ce que je vous ai fait? Tiens, prends des thunes et dégage. Mamma. Que faire? Il nous faut plus d'habitations encore. Voilà, on construit. Ok, le problème de matériaux est réglé. Où sont nos Steam Core, s'il vous plaît? Vous êtes tous les types avec les Steam Core là? Il n'y en avait pas qui devaient venir? Ah, chiotte. Bon bah, allez par là, j'imagine. Là, il y a des Steam Core. Il me semblait qu'il y en avait 2 là. Ah bah voilà, je les ai déjà, qu'est-ce que je raconte? J'étais en train de me dire. Pourquoi je peux pas les construire? Parce que j'ai pas de main d'œuvre. Bien entendu. Bien entendu. Ouais. On va faire plus d'habitations, ça me semble être une priorité déjà. J'attends qu'ils aient fini leur construction. Donc toi tu vas faire... pas de préfabriqué, on est bien. Tu vas faire plus de marchandises. Est-ce que tu consommes? Oui, tu consommes. Il va me falloir un pôle. C'est pôle de maintenance. Je peux le faire ici, ça me paraît pas trop mal. Ouais.
Donc là, ça va faire moins 40 pour celui-là aussi. Mais vu qu'on est déjà à moins 40 là, est-ce que ça va me faire gagner des matériaux ou ça va juste le mettre à 0? Dans tous les cas, ça me va, hein, mais si ça me fait gagner des matériaux, ce serait bien aussi. Qu'est-ce qui se passe ici? Ah, on est à ce point en rate de main d'œuvre. Waouh. Ouais. C'est un problème. Au charbon, on est comment? Report any suspicious Extrêmement bien, behavior le charbon. to your local guard patrol. They are here to help. Encore du froid et un peu de chaud, ok. On peut tenir, on peut tenir. C'est juste qu'il nous faut vraiment plus de main d'œuvre pour pouvoir nous développer. Est-ce qu'on a beaucoup de malades? On n'a pas tant de malades, hein, c'est juste qu'on manque de main d'œuvre. On accepte tout le monde. Je vais voir si je peux pas faire d'autres lois plus tard qui augmenteront encore ma main d'œuvre disponible. Parce que clairement là ça devient... Après je fais des trucs qui sont pas spécialement nécessaires, hein, genre les trucs de recherche, ça consomme énormément de main d'œuvre. Mais c'est pas vraiment nécessaire, on a fait la plupart des recherches dont on a besoin. Donc voilà. 200 de main d'œuvre là, qu'est-ce que je peux faire de plus? Là-bas on était comment au niveau main d'œuvre? Là on a fait nos habitations, donc on est bien. On va augmenter ça. Bon, clairement un énorme besoin de main d'œuvre en fait. Et là-bas on récupère 250. Ouais. Faut pas que je me fasse blairer par ça. On gagne que 5. Réellement on gagne que 5 de matériaux. Et là on va bientôt arriver à court de nourriture. La situation se dégrade peu à peu, ça ne me plaît pas. Alors vite, avant qu'il tente de faire une loi à la con. Soutien urbain. J'ai même pas envie d'essayer. J'ai la flemme, j'ai pas envie qu'ils refusent, j'ai pas envie de prendre le risque. Juste accepter s'il vous plaît. Je me demande si faire des votes guidés répétés, ça va réduire beaucoup ma réputation ou pas. J'ai pas l'impression. Take note. A new rule Qu'est-ce que voulez-vous? Un serment brisé. Je peux pas promettre son rétablissement, je suis désolé. Mais je peux vous filer des thunes. Ils en veulent pas. Je peux vous filer le programme? Ok, c'est bon. Donc là le but c'était juste de faire la recherche. On a besoin de plus d'habitation, mais on n'a pas la main d'œuvre pour faire plus. Ah. Fait chier. Qu'est-ce que je peux faire? Qu'est-ce que je peux faire? Ok, ils sont contents. Il y a des recherches que je peux faire pour augmenter ma main d'œuvre. Camp de travail, c'est pas une option. Tour d'habitation, c'est quoi ça, tour d'habitation concrètement? Ça file plus d'habitation. Ouais, c'est des baraquements quoi pour les pauvres. Ouais. Oh! Ça me plaît. Le besoin en main d'œuvre est réduit. Oui. Bah, oui. Oui. Pas trop le choix, hein, parce que...
Voilà, c'est ce que je pensais, ça réduit la consommation à 0. Ça augmente pas de 35. Par contre ça c'est un peu stupide. Genre vous passez de 5 de consommation à 0 pour les autres là, par contre celui-là qui était à 45, vous restez à 45. Est-ce qu'il faut que je sois... Est-ce que je le touche pas? Bah si, il est connecté là, pourquoi ça... Ah zut. Ah zut. Faut peut-être qu'il le touche plus, je sais pas. Est-ce qu'on a débloqué ça? Oh, sympa ça. Sert de biodéchets, oui. Il voulait juste que je fasse la recherche, il voulait pas que je le construise encore. Donc tout va bien. Sinon, on a 20 types là. Est-ce que vous avez fini vos expéditions? Ah, il y a quoi là? Il y avait des types là, je les ai même pas vus. Bah ouais, ramenez-les vite. Je les ai complètement zappés ceux-là. Est-ce qu'il y a d'autres trucs qu'on a explorés? Oui, là, qu'est-ce qu'on avait? Relais affectés. Marque la position de suivre pour atteindre une source importante de matériaux. Oui. Ah, rocher suspendu. Je vais rien y faire pour l'instant parce que c'est inutile. C'était tout là? Putain, c'est décevant. Là, il y a déjà une exploration. Ici, on a potentiellement de la main d'œuvre, donc on va les ramener rapidement. Je sens que juste après qu'il va y avoir un autre blizzard qui va arriver. Bon, on produit des marchandises. Petit revenu de préfabriqué, on a 2 steam core. C'est combien déjà l'amélioration pour le générateur? C'est 3 je crois. Ouais, c'est 3, ouais. Mais ça pourrait être bien. Augmente la production de chaleur, donc ça me ferait consommer moins de charbon. Donc je pourrais diminuer... Enfin, je pourrais faire en sorte que ici on produit plus de charbon. Je veux dire... Est-ce qu'on a vraiment à ce point... Putain, sérieusement? Ok, d'accord. Transport insuffisant. On en est là. On en est là, d'accord, mais vraiment. Il me faut absolument de la main d'œuvre pour ce putain de village là. Ça devient vraiment problématique en fait. On n'arrive même pas à faire tourner le peu de production de charbon pour pouvoir se chauffer nous-mêmes. Ah putain. Attendez. Faut être... Soyons sérieux 2 secondes. Pause. Faut réfléchir un peu. Quelle est la situation actuelle? On n'a pas assez d'abris, clairement, parce qu'on vient de recruter énormément de gens. Notre production de nourriture est quasiment à 0. Donc on va faire ça dans l'extrême immédiat. Donc ici on a 200 de nourriture. Donc on va y construire des trucs là. Alimentaire, serre à biodéchets, non, celui-là. C'est le même, c'est juste qu'il est amélioré. Je peux pas le faire ici parce que c'est pas un gisement profond. Est-ce qu'on a des gisements profonds? On en a juste à côté, ok. Est-ce que je peux l'améliorer? Je ne peux pas, très bien. Dans ce cas, on va faire un district alimentaire juste ici. Toi, tu vas faire des trucs bien. Ensuite, ici. Ok, ici. 200. Est-ce que ça vaut le coup? Ouais, allez. Juste histoire de se dire qu'on sera good niveau nourriture. Ah merde, ça consomme des noyaux. Est-ce que je peux l'annuler? Je peux pas annuler la construction. S'il vous plaît. Je peux pas annuler la construction. Ça consomme du putain. Ah, fait chier. Bon, tant pis.
Gardez la pause, gardez la pause. Qu'est-ce qu'on a besoin dans l'immédiat aussi? Donc nourriture, ça on y travaille, ça va plus être un problème. Matériaux, est-ce que je peux l'améliorer celui-là? Je peux en faire un ici à la limite, hein. Ce serait pas une mauvaise idée. Voilà. Ensuite, production de marchandises. Bon, ça, vous me faites juste chier. Je pense que je vais envoyer un petit peu de main-d'œuvre à la colonie parce que clairement. Putain, pas autant. Calmez-vous. On va en envoyer genre, voilà, 300. Voilà, ça devrait être correct. Pour 4 semaines, ok. Est-ce qu'on a? On devrait normalement avoir les baraquements nécessaires. On récupère de la nourriture. Je pense que l'objectif, ça va être d'essayer de faire cette colonie un endroit autosuffisant. Du moins, au moins en partie. Donc dès qu'on aura la main d'œuvre, on ira chercher la nourriture qui est par là-bas. Un niveau... Là il y a quoi? C'est de la population quoi je crois, ouais. 12 semaines, donc ouais, clairement ils vont à la capitale chaque fois. Qu'est-ce qui se passe ici? Bonjour. Aucune bonne action impunie. Ouais. Ah, aider les gens, oui, ça me paraît être une bonne idée. Il y a une loi qui va être votée, c'est quoi? Rythme adapté à la météo. Je voudrais bien qu'elle passe. Je pense qu'elle va passer, ils ont pas besoin que je fasse un vote guidé. Il y a de bonnes chances qu'elle passe. The votes are in. The measure passes. Splendide. Pas mal, pas mal. Niveau recherche, qu'est-ce que je pourrais faire? Mais concrètement, ça sert à rien que je fasse des recherches pour des pôles parce que de toute manière, je peux pas les construire. À cause de cette merde là. Si j'en fais un de plus, il va aller à droite et je pourrais pas. Je me demande s'il y avait pas d'autres pôles à droite que je pourrais plus utiliser. Il y avait quoi? Attendez. Il y avait... Pôle combustible. Il y a pôle de nourriture là que j'ai pu. Je peux plus faire de pôle de nourriture. C'est ça, ouais, il m'en manque un là. Donc là, il y a... Là, c'est les combustibles. Ça, c'est les matériaux. Il manque aussi le pôle de marchandises. Il en manque 2 là. Il y en a 2 que j'ai plus accès. Putain. Bon, niveau charbon, on est giga bien. Niveau pétrole, on est comment? Ah, priorité à ça. Qu'est-ce qu'on a trouvé? Dôme de neige. Prendre le préfabriqué, prendre les matériaux. Ok. Adorateur du noyau. On va récupérer le noyau, ok. Un repère, ok. C'est tout? Ça a l'air d'être tout. Ok, elle est dans les plaines, il y a déjà quelque chose, ok. Ici c'est un peu trop éloigné, on va plutôt faire des recherches, enfin des explorations vers le nord. Ouais, bon, là on a presque plus de matériaux, mais on est bien niveau matériaux, donc c'est plus un problème. Qu'est-ce que je peux faire de plus? J'ai de la main d'œuvre en rab. Faut que je fasse... Forecasts call for colder temperatures. Take action. Ah voilà, c'est bon. Maintenant il y a la diminution. Ok, il fallait qu'il soit un peu plus connecté à ça en fait. Ok, très bien. Donc toi tu fais des marchandises, mais clairement il va nous falloir plus encore. Ah, je peux voir la diminution quand c'est dans le rayon. Ah, intéressant.
Bah tant mieux. Tant mieux, tant mieux. Quand est-ce qu'on aura la prochaine... on est qu'à 16%, ouais, faut pas attendre. Enfin, on peut attendre. On n'y est pas encore. Oula, par contre les habitations, je viens de réaliser. Et on est en déficit de charbon à cause du froid, là, ouais. Voilà. Il va nous falloir de la main d'œuvre assez rapidement, dès qu'ils ont fini de faire des constructions, là. Attendez une seconde, parce que j'ai reçu un petit message. Hop. Y a un truc qui vient de pop, non? Non. Ici, comment ça va? Ça ne va pas, vous avez plus de charbon, quoi. Vous avez de la main d'œuvre là. Vous avez la main d'œuvre, donc réactivez tout ça. 393, ok, j'ai une idée. Ouais, non, en fait, non. Juste faites du charbon. Vous avez des réserves au moins? Je peux voir s'il y a des réserves. Voilà, on va dire juste un. Les nourritures, on est bien aussi. Ok. Donc la colonie, là, on est bien. On est pas, j'allais dire autosuffisant, non. On est bien niveau ressources. Il y a des explorateurs qui viennent de revenir, je crois. Là. Qu'est-ce qu'il y a ici? Camp de tranchée. La population, 2000 de population, je dis oui. Copain potentiel. Oh, oh, bon sang, ça fait beaucoup de matériaux, ça. Donc oui, je vais y faire un petit truc. Est-ce que c'est mieux de les connecter? J'ai l'impression que ça va plus loin quand je les connecte comme ça. Est-ce que c'est connecté à ça? Je pense. On va dire que oui. Ok, soit. Là, on est presque à court de matériaux. Et on a un Steam Core qui vient d'arriver, donc je pourrais l'améliorer déjà, c'est bien. On aura un apport constant en matériaux. Alors, les bons outils, développement urbain. Produire plus de préfabriqués, ça provoque des accidents. Bah, j'ai pas envie de provoquer des accidents. Les équipements avancés, c'est uniquement pour les personnes qualifiées. Vous n'allez pas apprécier, mais j'en ai rien à foutre. Et bah, s'il y a des risques que vous vous blessez, j'ai pas envie de le prendre. Soyons raisonnables, s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Donc maintenant, oui. Est-ce qu'on a la main d'œuvre? Non. Il n'y a pas des gens qui devraient arriver? Oui, là, il y a des gens qui vont arriver, parfait. Je vais en avoir besoin parce qu'il faut que je fasse des habitations, et vite. Parce que le fait de ne pas avoir d'habitation, je vais avoir des malades très bientôt. C'est pas ce que je veux. Là, on a déjà presque plus les ressources de base. Que 15% a besoin de main d'œuvre. Ça se stack, j'imagine.
consomme quoi? De la chaleur et des matériaux. Vu les besoins de main d'œuvre importants dont on a maintenant, voilà, c'est 600 de main d'œuvre pour chaque zone industrielle quand même. Hein. Sans compter les différents pôles que j'ai mis. Avec la zone industrielle, ça doit compter pour la moitié de toute la ville. Hein. Donc voilà, même si ça consomme des matériaux et compagnie, on a déjà plus assez, sérieux. D'accord, bon, on va augmenter la taille. Et j'ai un truc normalement pour extraction. Truc à fusion, voilà. Ça consomme 62 matériaux, mais ça va en extraire beaucoup plus. 100 millions, ouais, donc virtuellement il y en a autant qu'on veut. Plus qu'à attendre. Là ça construit. On a un déficit de charbon, surprenamment. En même temps, il fait moins 60, il va faire moins 70 dans pas longtemps. Il y a une autre saison froide en plus loin. Et on a encore plus de déficit de marchandises, ça commence à devenir emmerdant. Vraiment emmerdant. Non. Niveau loi. Autorité. Milice du gouverneur. Ah, ça peut se faire. Non, ça c'est pas une option. Camp de travail. Je peux le construire et le mettre en pause immédiatement derrière. C'est... Donc là, si je le fais... Ah, c'est 50-50 là. Est-ce que je le risque? Allez, soyons joueurs. Soyons joueurs. Ah, peut-être... Ah, fait chier. Bon, il faut que je fasse un camp de travail, du coup, génial. Faisons-le dans l'un des sites les plus productifs. On va dire celui-là. Ça m'a l'air d'être pas mal. Faut juste que je le construise. Il faut pas que je le... Je peux le désactiver juste après. Prends des thunes et ferme ta gueule. On a de la main d'œuvre. Parfait. District. Faut aller par là. Pareil pour là-bas. On va étendre dans cette zone-là. Il y a des tensions. Grosse criminalité. Bah, je vais faire une prison, donc vous allez pas me casser les couilles. J'ai fait la prison, on est d'accord. Ouais, il y a une prison d'isolement, voilà, donc me faites pas chier en fait. Voilà, ensuite. Ça l'augmente pas tant que ça. Et ça produit 150. Ah. Ça réduit la criminalité. Ah, est-ce que je le garde? Ah, allez, je le garde. Je le garde. C'est moche, je sais, mais franchement, l'apport de marchandises que ça me donne, c'est... Ça les vaut tellement, en fait. Ça consomme combien de main d'œuvre? Ça consomme que 100 de main d'œuvre, mais 80 de matériaux quand même. Mais... Clairement, ça les vaut en fait. Ça les vaut. Donc ici. Voilà. Ici. Ouais, bon, c'est à peu près tout là déjà. Voilà. C'est juste pour y mettre des habitations.
Je vais mettre un truc de propagande ici, donc là je vais laisser un petit espace. Voilà. Je vais voir si je peux pas agrandir des secteurs déjà existants, parce que j'en construis beaucoup, mais j'oublie parfois de les étendre. Genre celui-là par exemple. Hop. Ça c'est un district alimentaire. Niveau alimentaire, on est bien. Labor camp is not a punishment. It's the first step on your path out of poverty. Ouais, j'ai des doutes sur ça quand même, soit. Ici, tout va bien. Ça a l'air d'aller. Niveau exploration, parce que j'ai pas checké depuis un petit moment, vous avez fini là? On a 40 types, mais là. Hot Springs, ah! Bonjour, messieurs, dames. On a trouvé Hot Springs. Ensuite, on va faire plus d'expéditions dans la région si on a trouvé Hot Springs. Ici, qu'est-ce qui se passe? Là, vous allez à 100% s'il vous plaît. Là, tout va bien? Oh ouais, 100 millions, on est large. Est-ce que je pourrais genre détruire ce bâtiment pour en construire un autre de mine à fusion? Je pense. Par contre, niveau habitation, on commence sérieusement à avoir des problèmes. Voilà, bah c'est pareil. Et on n'a plus de préfabriqué. Je dépense tout pour vous faire des habitations, alors vous plaignez pas. En même temps, on a accueilli tellement de gens. Nos recherches, oui, il faudrait quand même que je les occupe. C'est quoi déjà répartition thermique? C'est un bâtiment qui m'est pas utile, donc ouais. Usine. Usine à la chaîne. Je préfère celui-là. Ouais. Faisons ça. Secure additional layers. A cold season 40 semaines. is Ah, imminent. ça commence à être un peu limite hein, avec le charbon et compagnie. On a de grosses réserves, mais ça se récupère ici. Oh putain, déjà. Oh mon dieu, ça va être compliqué. Ok, très bien. Qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que je fais? Là, je peux toujours faire des pôles de combustible, donc c'est bien. Mais le jour où ça va se décaler vers la droite et que je pourrai plus faire de pôles de combustible, je vais avoir de sérieux problèmes. Même les pôles de nourriture, j'aimerais bien en faire, mais ouais. Bon bah écoute, je vais faire un là. Pôle de communication, ça c'est de la propagande, donc je pourrais en faire un là. Celui-là, je vais l'agrandir par là. La priorité, c'est vraiment d'avoir des habitations pour tout le monde. Et anticiper pour la prochaine qui va arriver. Ouais. Est-ce qu'on a de quoi en faire là-bas? Si je peux en envoyer ici, ce serait pas mal aussi. Je peux en envoyer un petit peu, hein. J'ai encore de la réserve. Je peux envoyer peut-être... J'étais à 17, je crois. Je pourrais en envoyer 500, 600 personnes peut-être. Il devrait encore être correct. Pour ce qui est du charbon...
Faudrait qu'on rouvre cette mine en fait là, mais enfin qu'on l'améliore encore là. Mais j'ai juste pas la main d'œuvre pour qu'elle travaille à fond. Je peux faire des réserves de matériaux sinon. 50 000 euros, ouais, peut-être. Est-ce que je peux encore faire des réserves de matériaux? Oui, je peux encore faire des réserves de matériaux. Okay, très bien. Oula, le jeu, d'accord. Le jeu qui bug un peu, tout va bien. Ok, 400 tonnes. En extrait, ok. Je peux pas construire un truc ici, non? Dommage. À la limite là on a du préfabriqué. Je fais un petit check-up à voir s'il y a d'autres trucs que je pourrais faire. Comme répondre à leurs demandes. Service communautaire. On va pas passer nos vies à travailler ici. Bah si t'as envie de rester en vie, oui. Après si tu préfères crever dans le froid avec le blizzard qui approche, c'est ton choix, hein, mais... Moi j'aimerais bien que les gens survivent, et pour ça il faudrait qu'on ait de quoi survivre, et pour ça il faut travailler. Je préférerais éviter. Pourcentage de travailleurs actifs augmenté, ce serait pas mal, mais niveau main d'œuvre on est bien. Niveau habitation on est presque bien. Do not complain about maintenance duty of the unproductive. You only have yourselves to blame. Très fun hein, ce qu'il raconte. Bon, clairement celui-là je vais l'augmenter, il faut que je l'écarte un petit peu. Voilà. Un autre ici. Voilà. On a de la main d'œuvre maintenant. Qu'est-ce qu'on en fait? Qu'est-ce qu'on en fait? Bah on va l'envoyer dans l'autre ville j'imagine. Combien je peux vous en envoyer? J'avais dit quoi, 500 à peu près? Bon allez, 530 ça fera l'affaire. Sans doute je peux augmenter la taille de ces trucs. Juste histoire d'être sûr d'avoir suffisamment d'espace pour accueillir tout le monde. Hop. Hop. Excusez-moi si c'était plus ambiant. Usine à la chaîne, ça faisait quoi ça déjà? Ça produit préfabriqué et marchandises. Intéressant. Faut juste qu'on ait juste assez ici pour que le charbon soit renvoyé à la capitale. Là on a presque fini d'extraire le pétrole, donc ça veut dire qu'on va pouvoir faire un avant-poste. Est-ce que je peux améliorer encore ces trucs là? Non. Je les ai quand même beaucoup améliorés. Hein. À la limite, je pourrais récupérer le charbon, il y a quoi, 50 000? J'ai combien de réserves déjà? Ouais, je peux le récupérer immédiatement, ça fera des réserves. J'ai pas envie de me retrouver comme un con dès que le blizzard sera là. Il y en avait un autre de stock de charbon quelque part, je crois. Non. Ici on récupère des matériaux aussi. Attends. Là on en récupère 312. Là on en récupère 250, 312. On en récupère, ouais, 500 et quelques. On est à combien là? Ok, donc clairement quand il va y avoir le blizzard, on va avoir un énorme déficit de matériaux. Je peux construire. Ouais, j'ai de quoi faire une réserve de matériaux. Je vais le construire là. Là ça consomme énormément de matériaux. Est-ce que je pourrais y mettre un pôle de maintenance? Voilà. Si je le mets là, ça pourrait même profiter à beaucoup plus. Parfait. Soyons économes. Ça consomme de la chaleur, mais ça nous fait consommer, enfin, ça nous fait économiser tellement plus de
de ressources que ça les vaut largement. Sinon, on en a d'autres ici aussi qui pourraient être bien. Ici. On pourra augmenter drastiquement la production de nourriture si nécessaire. Pareil. Là, on est presque à sec. Ici, on a quoi? Bah, on a autant qu'on veut en fait. Voilà. Niveau loi. Ville. Développement urbain. Bah, vous gardez développement urbain. Autorité, milice du gouverneur. Est-ce que ça passerait? Difficilement, hein, ouais. Difficilement. Et l'autre? Police secrète. Encore plus difficilement, ouais, clairement. Ce que je peux faire par contre, c'est confier le programme, comme ça ils sont contents. Vous faites passer votre loi à la con. Inspection des calouks. Ah. C'est juste vérifier les fuites. Besoin en chaleur diminuée. Bah, je dis oui. Normalement, elle devrait passer. Ouais, c'est 51, ça passe. On va avoir genre... Allez, je fais une prédiction. 67. Ah, pas loin. 504, pas mal. Faut que je fasse attention à l'heure aussi, parce que je sais toujours pas combien de temps fait ces vidéos. Hein. Je pense qu'on a plutôt pas mal avancé. On est à nouveau dans le positif niveau habitation. Je vais l'agrandir encore juste pour être sûr. Tac. Toi, je vais t'agrandir ici. On va le faire entièrement ici. Comme ça, on aura des réserves. Donc, population, les autres qui se baladent là, vous êtes arrivés? Vous êtes arrivés, oui. On a de la main d'œuvre, donc maintenant vous. Tac, produisez plus de charbon. Et le charbon arabe, vous le renvoyez à la capitale, s'il vous plaît. Pas trop non plus, juste vous en gardez un. Niveau nourriture, bien. Niveau matériaux, on est bien. Est-ce qu'on est déjà full? Attendez. Est-ce qu'on est déjà full en fait, je suis stupide. Non. On va mettre à 0 tout ça. Ça me donnerait une meilleure idée de la situation. Je peux les augmenter encore, si nécessaire, très bien. Donc on a de la main d'œuvre. Donc qu'est-ce que vous pourriez faire? Vous pourriez produire votre propre nourriture. Vous pourriez ou extraire vos propres matériaux. Qu'est-ce qui serait le plus adapté? Matériaux c'est plus... Ouais... Je peux toujours en faire à la capitale aussi. La nourriture c'est bien mais c'est trop espacé. Ouais, allons par là, je dirais. Je peux en faire un deuxième? Ouais, histoire qu'on gagne du temps. Oui, c'est moi, Stuart. Le Stuart. Ça a récolté le charbon, là, du coup, qu'il y avait en rab? Je pense. Ouais, c'est bon. Mais même là, on est en déficit, là. Est-ce que je peux du coup construire? Non, parce qu'il me faut un noyau, bien sûr. Je peux faire que ça, hein. Si t'as combien? Si t'en as 2. Toi, je pourrais te mettre ça et l'autre. C'est juste histoire d'être sûr niveau matériaux. Je vais faire un autre pôle de ressources. Voilà, de matériaux. Tac. C'est bien les matériaux. C'est le matériau. Ok. Bon, je pense qu'on va s'arrêter là. La vidéo doit être suffisamment longue comme ça. Ah non, attendez. On va finir déjà ça. Village enseveli. Plus de matériaux. Oui. Et ici... Oh!
Oh, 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 ça c'est bien. Ça c'est très très bien. Chambre forte militaire. Ça, il y avait ça dans Frostpunk 1. C'est le truc que j'espérais trouver pendant la campagne et que j'ai jamais trouvé. De quoi avoir des noyaux de façon régulière. Jusqu'à avoir 10 noyaux. J'en aurai un par semaine jusqu'à en avoir 10. Oh, c'est bien. Oh, c'est très très bien ça. Imaginez, je peux en faire un avant-poste. Même si ça m'en donne très lentement, je pourrais en récupérer régulièrement. Ce serait génial. Ce serait absolument génial. Vous voulez quoi du coup? Je ne sais pas. Bon, bah, je suis content. J'ai trouvé, putain, 10 noyaux, ça va être bien. Je vais pouvoir améliorer le générateur. Je vais pouvoir faire des trucs à fusion là. Ça. Putain. Bon bah c'est super, écoutez, on finit cette vidéo sur un... Il y en avait d'autres à explorer des fois, je regarde vite fait. Hein. Non, je crois que c'était le seul, hein. Ok. Bon écoutez, on finit sur ça, au moins on est bien. Voilà, on finit avec en plus de la population, on est passé à 30 000 personnes. Tout va bien. La situation est un petit peu compliquée pour certains points. Tantôt ça va bien, tantôt ça va pas bien. Et sachant qu'il y a des blizzards absolument tout le temps, c'est compliqué. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo et je vous dis à très bientôt pour la suite.